Nā, kua tahuri te Manatū Pirihimana ki te akiaki i te whakamahinga o te reo Māori i roto i wā rātou mahi katoa, mai ngā pārongo ōkawa tae atu ki ngā kōrero ōpaki noa nei i waenganui i ngā kaimahi. Anei rā a Roihana Nuri. Ko te raranga i te reo me ōna tikanga ki te Tari Pirihimana. Anei wētahi o mātou mahi, ko te rāranga. Ko Scott Gemmell te Toihau ā-rohe o te Tari Pirihimana ki te rāwhiti o Manukau. Ia rā, ia rā he whakatauki, ia rā, ia rā i runga i ngā īmera, te, ngā kupu whakataki i roto i tō tātou reo. Ka ako wētahi o ōku hoa mahi ki te, ki te hanga i te ika me te tītiti pārererā, me wētahi atu o ngā mea pērā. Ka pau katoa aku hāora, taku hau i te, i te rangahau mō ngā kupu i whakamahia e ngā pirihimana o mua noa atu i tēnei, ā, engari he, āe, he tino wero ki au, ā, hoi anō ko, ko tēnei te mahi, ā, me tutuki. Ki te whakanui i tō tātou nei reo, ā, mō tēnei wiki he mea hirahira. Kei te kōrero ia mō tana oma i a Ata. Ki te pito o te huarahi ki reira, ā, he kiromita. Kiromita? Kiromita ki te okina. Ai, koina anō i, ai, te kaumātua haere ana ai, pākeke haere ana ai. Ko te manako nui o tēnei toihau, kia haere tonu ngā kaupapa reo nei, ahakoa te wiki, te marama, te tau rānei. He nui ngā mahi tonu mā mātou o Te Whare Pirihimana ki te arohaina i tō tātou nei reo, erangi i roto o ngā teihana, i roto i ngā rohe katoa ētahi tangata ka taea te kōrero. Ka mutu ko wai ka mōhio, ā te wā pea ko te reo Māori te matua ki ngā tari pirihimana. Roihana Nuri Te Karere.